Di ma lah ko, urang manunggu dari tadi ko, ha. Tadi urang di siko duduak lah, ya. Tapi ka basopo? Iyo, di ma Babang ko, ah? Dari tadi dedek cari-cari lai. Baa ko, Tetiah se mah. Yo lo, Babang, di ma ko, ah? Iyo, dari tadi dedek tunggu, ha, nggak ada. Iyo, Babang nggak ada. Dari tadi dedek di sini, ha. Capek lah, lah tadi urang manunggu di siko, ah. Lah sasak angok urang di siko manunggu, ah. Eh, lamo bana ko mah, Sofi. Iyo, Babang tu yang di ma? Capek lah, ha. Kamu di ma? Aku di siko, ha. Dakek siko ko, ha. Iko, ha, dakek batang, batang apo ko? Batang ubi di siko ko, ha. Batang, ha, siko ko, ha. Aku nampak kamu tu, ha. Aku nampak, ha. Oi, Sofia! Deh, mangango juo kau lai di siko, ha. Oh, iyo tu, Babang. Iyo, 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 Babang. Ah, maksud kau, kau tolong den. Ih, Babang tu yang maengak-engak. Ih, maengak-engak lu, den, kau salahan. Tadi dia menantian kau, memang. Dari tadi lo di situ deh, Babang mah. Sajak tadi urang manantiannyo di siko lai, baru ka mancogok manusia ko baru liau. Eh, iyo, kalau bangkak-bangkak awak digigik rangik, ah, baa sih tadi urang manelpon-nelpon lai, kama sajo Sofia. Eh, Bang, emang Babang saja yang kena gigit rengit? Saya juga nih ya, dari tadi nungguin Babang. Babang kemana? Mulai-mulai bijak muncuang Sofi kini semenjak di Jakarta ko tingga kini yo. Ndak takana bagai jo abang kini lai doh. Ndak sayang Sofi ka abang kini lai doh, ha? Eh, bukannya ndak sayang, Babang. Tapi Babang tu ndak selevel jo Mama Sofi doh. Manga lo hubungan ndak selevel jo Mama Sofi? Eh, jo bawa amak le Sofi di siko le Sofi. Sayang, kecil sayang. Kalau pandai bagai malawan abang, ndak cinta Sofi samo abang lai doh. Eh, caliak abang, ha. Baa perjalanan cinta ko kini ko Sofi? Eh, cinta-cinta aja lagi nih. Udah gatal-gatal digigit rengit nih. Cinta-cinta aja lagi kecek Babang. Tu iyo cintanyo, abang cinta ka Sofia tapi. Yo kalau cinta manga lo Babang bawa dedek ke sini. Tentulah ya, Babang. Kemana Babang bawa dedek lagi, ha? Kemana maunya dedek? Kemana dedek maunya? Ih, McD kek atau ke Transmart, nonton bioskop atau apa kek. Ih, ini di sini rengit banyak nih. Nonton bioskop, biaso ko nonton CD se di rumah, kini lo nonton bioskop lo ko kini ko. Eh, mentang-mentang di Jakarta tu nonton bioskop se ko kini. Alah. Biaso DVD ko tonton, ko bali kaset 8.000 nah. Eh, mangecek kau doh, nak bacakak so Sofi, Sofi cinta samo abang apa indak ko? Indak. Eh, baa dak cinta tu, sampai bana lah, baa perjalanan cinta ko kini ko Sofi, ha? Tatap mato Uda ko dalam-dalam, Sofi. Caliak cinta Uda ka Sofi tu yo bana. Sadalam sumua, saluas lautan, dalam pokoknyo dalam bana. Dalam bana ko, ha? Sudahlah, Uda. Tu baa perjalanan cinta awak, apo yang sudah? Ya, kita sudah putus. Belum putus, alun putuih awak lai doh. Ya, Dede sudah dijodohkan sama orang lain. Baa batinggaan Uda, Di. Uda tu bencong bana nyo. Mak Dede ndak suko jo Uda, Uda tu bencong. Malah dijodohan samo urang yang labiah bencong. Yang labiah bencong? Yo. Cuma sangka dari Uda paliaro dulu, kama kasihan diagiahan. Kasihan diagiahan. Kasihan. Ah, Uda sangka apa ini? Sangka buruang. Model tu bana, Diak, ka Uda yo, Diak yo, batinggaan se Uda yo. Ha? Apo ado nan lain, sabuikan sajo lah. Sia nan lain tu banyak pitihnyo, kayonyo. Zaman sekolah-sekolah kau dulu, ha? Aden panjapuik kau ka sekolah dulu, panjapuik kau tadi pamantan kau pulang. Kini lah pandai kau, kini malawan-lawan, ndak tahu dek kau lai doh, kalau den tu yang cinta samo kau. Masih zaman-zaman itam kau dulu, kini lah putiah kau. Masih zaman-zaman itam kulik kau kini, ha, aden mambalian kau badak, temulawak, natural, aden mambalian sadonyo. Untiak kau supayo putiah, tapi kau ndak putiah-putiah doh, tetap itam. Badak hipka kau den mambalian. Busuak katiak kau, nyo galak kau dek urang, balian kau badak kau, badak katiak supayo ilang mau katiak kau. Kini lah pandai kau. Dijodoh-jodohan dek urang dek amak kau tu. Amak kau tu pandai mangecek se nyo. Kini lah putiah rancak dek adiak tingga abang. Masih bakada badan adiak kau, Uda maubek sadonyo ko mah. Kini sok kayo lo kaya kau, kai. Baa ko, kau ko, baa kau carito se sabananyo kini ko? Masih bakada kaki kau, masih bakarak tangan kau. Dak sok manis kau doh, dak sok manis. Kama kau? Sofia! Di ma kau, Sofia? Sofia! Caliak dek kau! Caliak dek kau! Caliak dek kau! Caliak dek kau! Caliak dek kau!